Dipu Municipal Board atoya tingpen Rongkhelan Dubai akulat kanghap. JJM a contractor atumaphan bill ki pipe a jok radatum lang junlong wangvik Hangzhou. Karbi Students Association Jaipong Sarawat branch atumpen Higher Secondary lapen HSLC asatlang ki unduna tumaphan karchu. Karbi Anglong live adaba birtang tonpen archupanikta. Kidamtang aru ni phaing kora trogarni Rongkhelan Don Bosco School athingno long kedo Dubai pu akulara long arni ke partang a chips ke jora jok Karbi Students Association atumpen Dipu Municipal Board Executive Engineer aphan lam hoi palisi Dipu Municipal Board asai khia tum adim palepen langchari pamisi arona tingpen inghap cheklo Lason si kedamtang aru ni phaing kora ke thomani birla a hithialong inut akulat kachubi abangphu Rongkhelan Dubai akulat pen Kulat ke jor ahormu namponlo. Lasolong chips abang arni ke partang si lodun ronglo. Lasolam the Karbi Students Association klembang atum birta long si. Birla long kulat kachubiya bang phu pen Rongkhelan Dubai akulat along ahokalam kachini jiaphan palilo. Laso por hu Dubai akulat asoportum Karbi Students Association klembang atum aphan aningi thidun lapen areng ke papho lapuson tami dolo. Lasolam pen Karbi Students Association klembang atum Dipu Municipal Board Executive Engineer aphan lamhoi palisi ahogalam kachini pameji aphan Assistant Engineer lapen arisang ho tum aphan Dubai akuladalong chitoy dunlo labang so porahut DMB asaiki atum tami Dubai akuladalong arni ke patang a chips ke jorpu kichok che theklong si kulat inghapon cheklo lapen kelang chari lapen kita lip asai chok chitik kulada bang inpu pon long lelo pasi pherang ke thengno pachini pon lalu nirban la department hin penang tolom ni dan komisi no assistant engineer lo la nirban lang nda baprap ni panang kita kolam lo bostu ayu to long lo jo experience bostu ang si dei hak bangke la so dukan ke kantin ke kema organization bang itu ke komplain ke long lo amar komplain long ke kan itu mako engineer long ke la application dam lo hadak kan ke lang itu fancy baini fan itu engineer kan itu fan ke toy lo ama zona store long hala itu mangge kichu da amar la chips ke na chips nam dun lo ke nil tum bang expiry long lo ama si itu tak pakai melo lang lo kelang pen expiry pindah mani tu main cuci deh lo amasi la zona pan mangai arjun lo nang zona pen lo hormui wan amar la zona tu bang amuni bangke hormu alang tum dak la Rongkhelan la church ke dak timu dak Dubai store budu la bihari tum akula la dak pensi alang tum bangke hormu bangke lang tum dukan han la tum si hormu dak pensi pon kolam lo hai amasi dak enil tum Wang lo ke wang pen hormu ta wang lo la pen dak hem putang cek konkret amat alang dak pen kilo dun kes memu hai da wanet lo wanet ti bang ke la tum bihari jan cek heng dut la tum ka cek heng ka cek bang adha gonta ni donil tu budun de jata athema bang dukan ni jan tu mange sai se karja nili pen nili jurpu amasi alang tum half an hour adha gonta ni de la tum cek heng et cekake ta phi bang ke nil tum thang bang bege chip kopi tum long si bang pamisi la Dubai store sopo la kleng bang ameni li chini ne amar la bang nil tum phan wang pamisi nangli tum phan ni chini dada non bang ke nangli tum phan da an arni pena nangli tum phan kera pusi nil phan ngi pu kita pini arnita nili ke la Dubai store long ke nili ke thang tani li ke kachera pini li ke long le muthe ka lang dak bozar long ni tum te sini business claim bom pot laki ni tum rat suponi tum claim bo kita komangnya bihari si dintu mang kira puke pinir nita awe lasi engkelang nang pudun ke nang ta non ke halapu abisi kidun pot nang pana sapta respect ni tumen nang pikir nitum ke pupu abeli dun takali motin nitum bangke victim nil tumbangke chief sonam dun vek lo dead expire puri lo nitum bangke arjun nang kok lo
Engke alang tum ka che bhong ka che theng angbong da nitum ke pachekak dunde nitum met hang ta nitum yakin da budunde kita la so angbong bangke alang bang pamisi nitum phan sonang kipu ake nitum manang kipu ke apon loko kum sailom bambu dim ko lase kopi posi la so abihari bang nitum phan kini so alam phe nang pulong lok mang pulin tum na manghu memelo atema nitum ta bihek pendak si theding kana ne bihar pe nane nogam pen ke bang omnit kali nitum adak lokel. News report, Karbi Anglong Live. Bharat P. Adangalong Rong Rup Arlo ki Junalang Mesenang Jipura India Prime Minister Narendra Modi pen kedamtang 15 August 2019 aningkan Har Ghar Jal Athe PN pen Government of India pen Jal Jeevan Mission Scheme pangdak ponsi Bharat Adet P. Adangalong Rong Rup Arlo kedo analong ki Junalang awarsai piponlo. Bonta Arlo kedoan JJM ati Jal Jeevan Mission Scheme a contractor atumaphan sai ke claim tang an angbong penta thangnat running bill ki piwang vedera jok asaimo ki patang tit si hangjo hanghayan pindo lason thot si lakha krisir kep dhansari constituency ke palo diphu arong so pipen kilometer plira achitim an kahelo kakoti rong hang ahawar alo kadukawe rong cricket home abadoji bangso hawar rong kachukim kidam tang pharu krisir kebra troxi kebra pho pen non an artaningkan phokep sose dotanglo lasila bangso hawar arada tuma phanta kijun alang mesenang jipura central government state sarkar la pen Karbi Anglong Autonomous Council pen main rong hang Jal Jeevan Mission Scheme lak troxi kebra troxi sose atangka panongsi hemari bel pen mensing rong hang arong aphan pen don pharoi sira phokep ahem tuna pharman kadukawe sai ke patangji aphan pura contractor aphan pathik ponlo bonta ke damtang aningkan pen Jal Jeevan Mission Scheme a contractor atuma phan thangnat abil ki pika ve dera jok rada tuma bangke lang junlong lesi hangjolo lasi labangso Jal Jeevan Mission Scheme projin pen sarkar tum nang patang piponra rat aphan mesen alang pajunlong thapusi rat pen kachuningri padokpon lang bang tami tumla JJM schemes tami ke sarvi chok che joni ni tu makisung do kol himari berong ge non ta don phoke pro phong bong bang ge non don koi ba ke langlong del se akimi scheme na kunanga pa pi phasin tum chuni lo the mero harong lok se 150 don pharu sira phoke do ni berong bang don phoke ro phodu ma berong bang ke la don koi ma an bang ke langlong le delo ma sini tum la committee pa phanta la contractor bang ta ena warang pipelang si langlong le lang non ta to don ko ya na mangke la sia kimi scheme prap jin pe non la tim Karbi Anglong tum la lang bang ni tum hala JJM scheme bang ni tum han non mat prap jin pe na ko kimi scheme na pi panili tum hin men chuni lo la ke non la men sing rong hang pen himari be rong ni be si long sentar si nang pichot ama nil tum aga long ni nai polo long o hai chot la si lang nang le li non ta don ke bag do ampan na lu sin ni lang ta don kadoga we ke nili tumarong bang don phokke pra pho pe mero harong bang ke tersu bagdu Dipupen Govinti So Karbi Anglong Live. Karbi Students Association Jaipong Salavar Aru Atum Penchapatu Piponsi High School Living Certificate Lapen Higher Secondary Satlang Unduna Tumaphan Karcho Ajame Kiding Pon Lason Thak Taksi Aru Nipaing Kora Porni Karbi Students Association Salavar Lapen Jaipong Branch Atum Chapatu Pipon Pen Pinning a Sengkan High School Living Certificate Lapen Higher Secondary Satlang Unduna Tumaphan Jaipong Lapen Salavar Angkang Satlang Unduna Tumdo Anaphan Karbi Students Association Central Committee Atum Wangpen Karcho Pona Jaimek Charlio Somara Tumaphan Man Kido Karbia Pohol Pen File Certificate Pensitami Karcho Jaimek along Keron Padupon Bangsa Hut Kadu Kave Bang Thongkep Osomar Tumaphan Archo Ponlo Lapen Bangsa Jaimek Kedeng Ponalong Aluhia Mana Peng Pen Kachitong Dun Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi Karbi Students Association Central Committee Amaipu Samson Teron Raikom English High School Principal Vidya Singh Timong Assam Gaurav Award Kilongdun Abangpu Binong Teron Salavar KCS Unit Raju
rong hang chitong dun bang so sai ke ding pon laki ke wang jilang apor hut owi ki mi atum loke charli klim somar atum aphan kang thur ponji aphan si sai ding pon lopusi pachini pon la son karcho puna mai kibi pon la kesi itu mahabar phan langhin no mahabar phan kini pegalam lo asani le pinila bangso ahong jai penang so media pa masi jai pon dak lo mo pen pa prabjin me nitum langhin nong tame nitum karbilo charlie asong phan bupelo kadok habe itum langhin lo lo charlie tum ka siksak tum an phan itum karbi hostel prabjin benda kimpi po alang itum kisung ke boy do an hadak ke do pen hadak boha do pen hota pe masi adung rai thong lo be college pen chenglok rukasan college pen chenglok hadak parang tum dun ning phan abar sai mesen dong po lapan ke isi pen isi lo nili bdc chairman manet pen langhen lo ke pacheng thuri phan pen an bodi pon lo asan nili la bangso hong jabe masi pulo ladak komana amuka tum ke bang pen ladak nang jong dun tha phala ban nili chichak ne none prang ke chichak masi chichak chelo ase prabjin pen ladak langhen lo ke pacheng thur pon labji phan prabji pen itum sai ta miklem pon bom lo la se isi pen isi itum pacheng thur ka ta miklem pon la pusi ni lam the dang si se selawar bang committee pen seperti policy Ining ladak selawar hawar long ke pasat lang natin kuhi niya saklan yung ginagawa naman itong ni kang sampen na chupo na may tang kita kasi kan sa may lapuson may di connect ba kasi pining hop sa mining itong particular charge song selawar rohin kan nakasi ali kan parcho may abang ipon kasi kedamtangan ni kan benitong celang na pelote itu mapasan to sa ang sabto budget sa kasi kedamtangan bang benitong dak dalam so education na war mon bang benitong from quick mate sinso ito na kan benitong la particular charge song ben matha si cherok tok itu mahawar benitong dak selawar habarong tani papitik lang ko benitong matha pen bang so tok la mo cherok tok family tong dipon tiklo kasi manambang ke kedamtang nikan pen lang namu ko te tumingan tang sabto input kada sendiri Puluni pen dir chuna rongpi Karbi Anglong live Borjan Development Committee pen Borjan Hawar Soarluang Bong Dr. Kachapamandun Chengabang Phi Dr. Kadom Tisopia Phan Karchodam Lakhain Koraisi Borjan constituency angkang Koilajan Udeng Tiso Arong Amikar Longki Tiso Lapen Ambika Teron Pi Asupi Dr. Kadom Tisopi Medical Degree MBBS Kachepa Undun pen Borjan constituency angkang pen Kiching Si Soarlo Angbong pen Doctors Kachepaman take apot Borjan Development Committee pen Kidamtang Aruni Phaing Kora Phorni Non Kedobom Adim Sodre Chorong Ahemalong an Humri Damsi Karcho Pedodam Borjan Development Committee BDSR Philip Teron Maipu Chris Rongphar Chunbang Chandra Timung Dun Maipi Kolpana Tisopi Lapen Horbong Kathar Rap Chunbang Mongol Kro Lapen Harsing Tiso Lapen Klembang Phi Purnima Intipi Babu Singnar Lapen Vinod Teron Atumpen Jalin Ponsi Bangso Karchodamasai Pichun Ponlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Kedamtang Surihini Rakret Rock Aningkan pen Mohila Nagrik Suraksa Manch Asong Amahang Patek Depen Lason si Mohila Nagrik Suraksa Manch Asong Atumpen Penangan Aningkan pen Song Pangtang Jia Phan Nang Klembom Wangbom Ason si Dolo Bonta Angbong Malom Masap Kasiksa Kedoko Jok Song Abang Ingtang Kontek Tedalo Laso pen Non Puthot Song Pangtang Ponjia Phan Ching Kiching Wai pen Non pining surihini raing korap ho aningkan abangke arpu kachelar mate body reshuffle pedoponlo bangso hot mohila nagrik suraksa manch central committee MIP dalimi teronpi dunmaipi basapiti mongpi jelina ingleng pi kongchon bangpi mina rongpi pi dun kongchon bangpi jelina bepi mary hansepi rina tokbipi willing Intipi lapen pinangan abang piatum upon Central Committee along arpu jebak ponring tilo. Laso ben halapu Mohila Nagrik Suraksa Manch District Committee ke Japon Japan Maipi Basapi Katharpi Dun Maipi Rina Rongpipi Jina Pangchopi Renuka Terangpi
Dipaling lengpi lapen kongchun bangpi Radhika Teronpi Komola Bepi Atumaphan District Committee ke Japon Japan ingwai ponsi Mohila Nagarik Suraksha Manch asong ke pangtang bon Japan apu cepek paduponlo Mohila Nagarik Suraksha Manch along ilitum pini bojuri safol bate apu kila along laki establishing laki 2016 March tarikh ini along tarikh ini si labangso MNSM pula bangso asong abang ke establish pono lasti pini la bangso introduction mate pini la bangso media tani nang kok mati nitum press nali tumaphan abit media bitum tumaphan nang ke hang nang kok alam thia puthak nitum than pontu lapen abang si pini nili tumahin pen nali tumaphan media bitum tumaphan pustame nili tumahin pen ningak long pen akero pilo kardo Pini, ladat Central Committee, mati Central President along labangso asong along niliphan sitame maipi mati President alpu nang paponlo lasiping nilitum hanang ke hapon nang kok alam thia bangke nilitum political against nilitum ke dam kadi ruling party against nilitum damde lapen ke regional parties tum against damde lapen ke belek asong sitame do nitum labangso asong against nilitum ke dam kadi muthot labangso 2016 pen non labangso 2025 an angdong masapso labangso NGO mate labangso pachihek pen MNSM labangso asong abang katikuk dopok ajoni si pinia bangke aku puthot arpu kelalo lasila so arpu kelalo long abang niliphan pusitame Central Committee mate Central pen niliphan arpunang bang ponsi nilimenang chithan ponpu nilimen ke sangpi dalimi charampi lasipini labangso aisyu along mate agenda long nilidom labangso keklem ponji ining ke hang mate ke bo I ponji alama bang ke lake kapap hingup Karbi Anglong arlo ke do mate atop anu ke do Sarpu sar thiklim sumaratum kichali atumaphan an sitami ke ba phihub atumaphan awareness program kipi chitani hangton lapen ke nilitum bo phit sitami na hot soalo atumabang pinang an kachini dum de ason dolan mate ke ba phihub dun ason dolan lasila ha hu eput ha kapaching thoji phan sitami nilitum bo ipon po kusi ning bo ipon po lapen dudung chulang Osomar soalo atum osomar kachupat he mate usu kachupat he along Rang kedo non illiterate di mane halapolam gari motor ke lele malate medical kim la highway kabe pen oso chopat he pen api mate osomar pasampa oso pusitami akan ke damatum ta dolan la sila highway akam ka paching thoponje phan nilitum labangso amuhila ahin pen nilitum bor iponsi la anso se la highway medical kim la pen ke kidu ke la osomar tuma phan kera ponji ning ke hangdo community fund amuhila nagarik suraksha month amai pin nilifan president at se nilifan iwai ponlo nili tektedes tame pini labang sa mai long pen nili deng ponlo nasi nilitum on anke bari pon pon itum la paido district mohila president dalim teron pialang ni kalim se ateng central alang ni kalim je ateng pentum stame an kachiradun je pon itum ta bor pon po News Report Karbi Anglong Live Tang de pinya da berta ke lapan si kang ton paniklo